ua upua o tātou fuaa. Se whai mai e loa le tamane I lana tū. O lana savau, malana tautau. Ia le whaatua o ia loa lofa I so se tangata. Ia aua ne tanu mia lau whaaloala. I le sumalia leo leo langa le mi. Ma ia mana tua, ia whaamua mua le tua I leo ma tātou te whaia. Awa pe e te le tue fo I mai I olo whanua lana wawau. Ia aua ne ngalo. O oe o le Samoa moni. Aso lulu, aso lua sefunu ma le lua o Desema, lua afe, lua sefunu ma le tasi, o le tusi faitau aso a le e whakasā, mo mai lea I le tusi a le mangalia aluka o luna tā upe lua, e whai upu mua mua se ia o le whai upe fitu, a le whai upe fitu, ia o le manatu au tū le na o le tusi faitau aso o le au faitau ina. Ua whanau e ia lana tama ulu matua, ua ia au ia te ia, le ia whata oto ia te ia I le whale manu. Awa la tau te le ofi I le whale e tali ai malo. Ia, o le tāpimpenanga nā o le Kerisimasi, ia mai tusi whaita waso e pei ona o tō whaafonga mai ai, mai le evangelia luka. Na tātou wifo matatalu I le tua. Lau fio lava o le tua whaafonga talu. O le tua le tamā, ma le alo, ma le ngānu pa ia. Ne neitu la wa e sila mai. Whaafitai tele le tua o no lo wanga le lei. Awa sa whea ngai I le nei laro langi, ia mai se fo I po le nei tu o le nei atu nu o lo mātou nofo mau mawai.
Te au ma Tiute ma Faiva. E te tōwhia ai. Le tua whaafitai sa e leo ina leo rufafu ma leo rufale. Le ngata i le nei atu nu ia e maise o si o mātou atu nu o i Samoa. Maise foi o i tu e whā o ke lope. Nisi foi o i tu wa whaliu le la o le tau Afiafi. Nisi foi i tu whatu ala whai mai i le tai au. Whaafitai te leo no lu tamau a inga. Whaale tino. Ai sili ai pelu tamau a inga whaale anganga. Le Sakalame te lea o lo mātou ai. Ma whiinu ai. Whai lea matongi ola. Le tua whaafitai tele. Tai mea uma. O lo e pui apea ai maise o le ola. Whaafitai o le nei ua mātou tūlata i si ui o le nei tausanga. Ma vai atu. Ai ua umana mātou whaitau Masina. Umalo mātou whaitau mai aso manai tūla ma se kone ma minuti. Ia ona mātou whaamawai atu lea ma mātou wheiloa i atu. I le pepe o Kerisimasi ma le whai unga le nei tausanga whaafitai tele. Ia e whaamangalo mai se i mātou vai o mātou manatu. Ai mātou teo atu pē le sātau o le manu malo. Whapena ona mātou mawai pēa le ala o lau whaamangalo mo i mātou o lau whanau. Ia Manuia mai le nei Afiafi ma le mātou whasoa. Upu le a mātou tau mwhai iai. Ia whapena ona e whasoa soani mai. Tau tō lua i mwale. Fionga le whatonu nei. Ia mawai pēalo vi inga. Awani whai a se vi inga o le tangata. A o lawa fio tātou ma lawa fio tue taimi o le nei pō. Ia mawaso mātou moe file mu. Whamunga le tai au fō. Awe ai le vi inga ma le whaamanu. Nei ma tai au o lawa fio lawa o le tua e Soifua. Le tua le tamaa. E alo. A futa mai lo wanganga pa ia mo i mātou umanei. Se ia o le Faiva. Amen. Ia, o le nā ua mai atu ia le tātou whaafitai awe i le tua. Peo i nā lawa tātou te mua i ai o na tātou momoli la palapa o malo. O le anga le lei ma le tausinga. I lo tātou tua. I lo tau Soifua so mātou wola. Ia o le nei wa tātou wheiloa i ai manu. Ia ai le ngata i lea. Ia o le nei aso fau ma le tātou maafitanga. Le nei tūla o le Afiafi. A wheiloa i atuai i le swafa manu malo o le atua. I le paia o le tātou au whaafonga. Ia ai mese foi o le ua tātou tūlata i le whai unga o le nei tausanga. Ia tālofa lava. A wheiloa i atuai i le paia mal mamalu tamā matina mātua. Ia o lātou tui pēr le mula ma lātou tatalo pēr ia awa ia le alo Faiva o tama whanau o lo tātou watinu. Ne ngata fwoi lea pa whelo i atu le tātou whainga mālo le Afioga le tamaita i pāle mia ia e maise o le sui pale mia le fonga fitalai ma sui fonga fitalai ia e maise le malu o le mista ma kabinet ia e maise foi o le pale meni ne ngata i lea ia tātou te whasifo pēr le tu ma le tu ia a fua mai maunga te tele se ia pā ia maunga iti tā lofa i se o tātou atunu
ia ai mai se o le au whainga luenga tutofi a le tua, lo whapea o na lātou tala whautu, ia ai mai se Manuia, a wale alanga ina o le upu le ola, ia ina ia maua maola ia tele anganga, ia a wale tua malona whina ngalu, ia mea le whatalo whatuai le nei tūla, ia a wā fwoi tātou Polokalame, ia o le si Fofoga o le tai au fo radio Samoa, mai California language nei, ia ele au nanga a le Tautai ai, le au nanga i Tiute ma Faiva, ia whatalo whatu, ia Regina, Danau, Tamauli, Lina Lui, ia whapea fwoi whaltua, ia Soli Ulale, ia mai se fwoi waloa si Faiva, ia tui Masina ia Tautai, ia mai se fwoi o vitele lua, ia nisi lawa ia Che Hamo, ia mai nisi o latou, ia mai Australia, ia mai se fwoi o nisi tonu fwoi o Amerika nei, ia mai se fwoi o le tele mai ino tātou ainga i Australia, ma New Zealand, Brandon Freisinga, ia mai se fwoi Amelia Famoana, ia talofa lava, ia o le mea lea, ia ono le nei vai tau o le Kerisimasi, ia ona manatu la ia leo le tātou Polokalame, ia o le a tātou tau mawhai se tūlanga ina ia tātou whaase e tua ngalu ai ma le tele o tātou mta upu, ia ai na o tinai mata upu le titi a le whaiunga, ia e tau na toe ti matai le upenga, ia ai maise o nisi o whautuanga le au whai ngaluenga, ia ai o le teimi atoa o le nei au nanga le nei aso, ia tātou te se o tātou whasoa ma tātou pese, ia watu aini a walofaanga, ia ai mai se foi o pese o le Kerisimasi, ia e whai lea mata iala, ia a ua tātou tūlata i le Kerisimasi, i le whai unga o le nei vai aso, ia mea lea, ia o le pese lea e whaatalo whatuai, ia lau Polokalame le si Fofoga o le tai au fo radio Samoa, mai California Long Beach nei, ia ai mai se o lana au nanga, Tautai ai, au nanga i Tiute ma Faiva, talofa Samoa, si mai a lau whafo. Masina
Awa mai atu ia tātou pese whawhelua e atuai. Ia, ile pa ia foi mali mamalu e pei ona iai. Ona utou whaafonga mai. Ia le mai tau atu ia o nā i Queensland, Australia, ia o le taimi nei ua sumaltasi tolu lima, ia a mātou i nei, ia o leo le a tāle i tū lai ono. Ia sa iai almanatu ia mause awa noa e whaatasi mai ai tātou foi uso foi po le malo whalongia ia ona o tūlanga e pei ona o loo iai le alala leo le alea iesi tātou malo whalongia ia le nei tūla ia o nā wā watu ia se mā whaafelo inga ia le ngata so sa o nanga ia ai papel lang sua ia le whaatonu foi o le nei le tio ia le sunga i le tuila epa whaaftai li o sua ia o ia lea o lo fai ma IT ia a wafo le nei o lo ma so to luatu le nei tu la le Afiafi e so tau au ia a wafo le longo pui ali foi ai mai se foi o se au o nanga ia a wa le malu o tato atu no mal fa funga ia mo ele o maua mai se leo ia va ia tu langa pe ona ia auto telefoni ma ia tiki lunga ia pe ona le mai se le o maua mai ia ai pe o le na ia ai a ona to silfia il to langa tiki ai lunga ia nei foi pent fai lang foi po telefoni ia o maua se tato fe inga fe la ia foi ia se timu mavi alusio ia ai mai se foi le to tele o tātou whelua i mai ma tātou mawale nei maftanga ia itnai toi aso o toi o le whai ungo le nei tau sanga. Ia ai langona le anganga ona o le nei wha mai o le nei lava o lo tātou o le ilunga lava i al wha mai wo o mai le nei taimi o le foi whai mai o le Omicron ia ma le Alpha ia o lona winga o fia o le COVID sau ia Delta ia le ala o fa ni ia o luna winga e o atua pe on fa fonga e pe valu ia le o lo nga solo mai ia le o wa mai ta watu foi ia pe o le wa ile nei atunu ia wa mata to tele ila to wa afaina mai ona o le leo e faitui ia wa le ala wa ta longo tu pe mas fau si o tato watunu ia a fai lava foi le o afai nei loto o nisi foi o nei la lang ia tātou a ia Samoa ia tau tuana o tui lava nei lava lo o tātou longo pui ali ipea ia fai o tātou tui malesi mea ia ono leo o mai vai tau foi leo le fulu ia tau tuana fai ko flusha ia wa o nei atunu e maua e Faifua a pena foi Australia ma New Zealand ia malaulangi atoa se vangase o tātou atu nui Samoa ia o le fulu nga e a whainga koi kamalea fai le flu shot ia fai lo tui o le vaccine o le COVID fulu maleiva ia ona e whealua ilea ia ma o atu langa e te ia tautuana wha malo sia pea ia le fai o lau mask ia politali fonga ia e mai se fo i lava nisi o ai inga ina ia malu pui ai pea le ngata o lo Soifua i to tonu ainga ia ai fa pena fo i e kalesia ia mamaftanga ia e mai se o le nei vai tau o leo la o mai aso fia ia tautuana ma tātou pei lava o lea lava e tātā longo atu pea masfau ia fai o tui ia whaonga ia maspo me talifonga se itulou ina ia malu pui pea ia manai sanitizer fo ie uai o tau au ia tātou o pea e whaatau nu se ia umatu nei whaama e wa tātou le whaia pea ma pui ia e si o le upu e ia si moan ngana fo le whai mai e silia le pui i lo o le tonga fitia ia a fai lava lai te sila fia e te mana o e pui lo ainga ia fai le tui
longo tātou ainga. Ia le ngata fo ilea, tele fo i o o lo maua ma whata o te olia i ainga, le ngata i ngase o le tino, ia e o mai, ia le ngata fo ilea, ia o tele, ia le mau wha i ese. O mai fo i o tau i tino, ia ai mai se fo i o le nei vai tau, ia le ngata i mai suka, se tulou, ia le ngata fo i lea o le teo mawalunga, ia ai mai se fo i lava o le nei wha mai o matau tia tele, o le kānesa. Dasi lea o wha mai o lea wa sau le nei vai taimi, ia leo se mea fo, o lewa. Ia ai le nganga le nae, e tautuana ma le tātou atunu, ia whai peo tātou tui puia, ina ia maua i pea le toa malie, ia a wālawa ia le saunga le mu, ia pei o nā matu eisa mātou tua lalo, ia le nei lai tu la, ia teltonu e pei o le ua whaliu fo i le vaitau, ia ua lata mai le Kerisimasi, ia a whai ua misi seisi o lo ainga, ia ua whai i langi le fōlaunga, ia na o le tātou e moni lawa, se tūlou o le tātou i unga lea, ia ai ua misia i tonu ainga, maafutanga wha le mātua, maafutanga wha le whanau, ia ai le ngata fo i lea, o le maafutanga fia sa iai, ia ai ele whaia so tō whina po so mātou lo e pule lava le tua, ia ai o le tonu nei tu la, ia watu foi se wha mawhan whananga, se tasi foi o tino foi pe o nei ai, ia se tasi foi o tua fine foi, i le maitai leo pusila, kesi tiu malu, ia ai maise o le tama ia kalati, ma le atali ia sinuka, ia ono le vala au o le tua, ia alofangia le tua, le ngata lea, ia ona uso, ia ona tuangane, maua le toa ai maise o ainga, maise atuai le tua, ia ai maise i lato malawa, tua tele o o mai ai, ona o le vala au o le tua e ala lea i le whamai le nei o le kānesa, ia mea lea, ia kalati ma snuka, ia loto tele, ia maua pele anganga le tua, ia le pese lea, e langona ai le nei tu la, e toe mana tuai, e ua whai i langi la tō wholaunga, ia ngata i ainga, ia ai maise foi, nisi foi o nei ainga pei o na whai i langi, ia le wholaunga i le nei, wai tausanga ua misia le Kerisimasi, whai mai i ti ma le pese, i ti tau alpini ma le pese, e mana tua pea oe i le Kerisimasi. Si Fofoga le tae au kou, Radio Samoa, Long Beach mai California, ana au nanga, Tautai ya, Tiute, o te mana tua pea lava oe, mana tua pea oe, i le nei Kerisimasi. Ewe na whaingata ua Mesia o wholinga patatanga se ai nei lo fatu o Iawe ta Faiva ai atu atono e ia i se aso Italiai, ola o tatalo mana tua pea oe, ilene Kerisimasi, ewe na whaingata, eleva aia, ola o ata, patata.
Le Kerisimasi e mana tua ai pea oe. Le ngalo lea, ia tātou maua ia le nganga o whamawhan pinanga ona o le wala au o le atua. Ia, le vai lea, ioe, o le Asia, ioe, no tau tangai mai, tasi lea o vai ua mata ona au mai eile whaaula tōtonga, le ngata i tūtino, ia mana se i tūlau, ia a o mawai foi ona toiola, ia nisi o saos foi ia po vaenga leia, ia o lo tonu o le tino po musele, ina ia mawai le toa fi le mu, ma mawai le saonga le mu, ia ona o fofonga tau mafa, ia ma le tele o whamai, o le au ngala le o le tama lea, ia pe o ia le o toe a mata ona whangwhangu mai ai, pe ona tō tangai le Polokalame anafi, le fionga le whatonu, ia o ka ngā maka o si ngāse i tūlou, o pae a ua koe a maka, o koe fo i talavou, ia le fionga le whatonu, i onga laulu, ia ua mata ona tō ululi, ia ai maise fo i le lau fofonga, mane malosi o tina, ona o le vailea, mea la lea, ia o e o lo fia maua le vailea, ia, o lea o le ata uatu, malongo atu, ia na o le matou tau longo lava, o le neifale le tio, ia a o tina ia po fale tua ia, ia mawhai ona e whaapsota iai, o ina e maua mai ai le ato atoa mali manino, a o matou e le aila, e wai ke fiwe fasili mai tau manisi mea, ia pau wala matou tala, le ai o matou ia ole, ofisa whaasalau, ioe, ia ai o le angangal na, ia o le inai Australia, ia pei ona whaapsota iane ia hakula, ia o le o wha, tolu wha, lima wha, tasi tolu, ioe, Lucy hakula, ioe, ia a o New Zealand, ia o Saunia, a Tun, ia o lua, tasi lua, o valu, lua, lima, fitu tasi. Ia, mai nei Amerika, a maise fui Amerika Samoa, Hawaii, ia maise fui, ia ma Samoa i sifo, ia, alau mai i le lima ono lua, tolu fitu o ono lua. Lima ono lua, tolu fitu o ono lua, ia, fesili mo le falitua ia soli ulale. Ia o la tau la ia o tina ia po falitua ia. E te whaafsota i mai ai toe sila mai o le Asia. Ia le Redux. Ia tasili o vai o matautia. Ia e lua ngā le vai a ma le lotion. Ia o le lotion nga i te toe e wha le leia i na i o fōlinga. Ia ai mai se fōi. E se tingi whangu fōi le māsanga spray ai. Na tango le utu i aisi na vai. O le tama le tonu. Ia se tūlou fōi. Na spray ai la ia le o fofonga. Ioi. Wa pe o le vai mata fōi lea. Ai spray ai o i nā e ave ese ai ma fufulu ai. Ona pe ona iai a wha mai fōi whai mai o le kū. Ia o le tele o mea fōi ia te whaafonga ina. Ia ai wha atua i nā ia le Manuia o fonga. Ia mai toi fōi ai ile talavou o lo Soifua. Ia mea lea, Asia, se taimi fōi, ia toi tau atu.
ia awa lava ia lau whaafonga I tūlanga e pei o na iai le tātou vai ia malifisosoani sili lea ia awa lava ia lo soifua la lei ia ai maise o le soifua maloloina ia al nei tūla ia e le whaangaloina lava na I o tātou matua ia e maise o nai whanau ia e maise fo inisi o tātou watunu ia o loo whaate o tolia I maotanga ngasi e le ngata I whalimai ia ai maise fo I o te tonu a inga ia po vaenga fo ia ua awe iai nai tina matua tausi ai ia matama ia ele vai lava on whaangaloina e te tau lava o na o atu pea iai la tātou asisinga ia ma tātou tuu I le tua te talo e whaapena on whaamanuia te whaatu atoa ma te whaafoi lo lātou soifua le ngata I la le tinu nei ia ai whaapena le soifua I la le nganga ia le mea la lea ia si maia lau whaafonga o le pese lea ia awa asisinga ia le nei vai tau o le Kerisimasi pei ona iai ia tātou maua I pea se Kerisimasi a o se fiafianga mōlo tātou. Nu ia mai le si Fofoga o le tai au fo radio Samoa mai California I Long Beach nei. Nana tautua, Tautai ia I au o nanga I Tiute. Iau se mai al Fofoga. Manuia le Kerisimasi Samoa ilalolani Manuia le Kerisimasi ni ia makakatai le neia soa ulia mai Manuia le Kerisimasi Samoa ilalolani Manuia le Kerisimasi ni ia makakatai le neia soa ulia mai Time
nā ia le tātou pese ia wā sia singa fo ia a Faiva o atu fo ia sia singa ma se pese fo Kerisimasi ia fa pena ona mawai pele to fi malie ia ai mai se ia mawai fo ia le Soifua ia le ngata il tino ia mawai fo le nganga ina ia fa lau tele nai pea ina ia toe fa fo i le malosi e pe ona iai ia le nei lai tula ia o leo la atu tato fa pisinisi lea ia amae alea ia ona watu lola ia lea ona ia tato pese mol manao ia e pe ona au mai le nei tula pe amae a tato fa salaunga fa pisinisi ia ona tamfai atu lola ia lea o nisi o vaenga pe ona ia e nei tula ia usi mai i a Rubio i Long Beach i California. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rubio's Tuna Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rubio's Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au baile te pese ne ima Afiafi malu ole tama baile lau ulu ne ima tala tala le lau Faiva pito i te tonu bai ima sai pa pe o se pomu le la mai loa ole tama se faala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka Faiva apusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka male i o le matu a inga se lau apopo e fai e le uparu sami. Ia le ukaku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se fale mo i. Ole na fora to fala avo tu au petisila fia fale le au Rupert Juniors Market. Le lu Long Beach, ma le lima dua. E maua mai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E te tonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iva o Valu o Lima. O lo o mawai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whiringaro malo loto pea e a fio atu matala atu a au ili El Rubio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de limono lua whawhitu, tasi Iva, Valu Valu, El Rubio's Junior Market. Ia, ole nā wau tō whaafonga iai se tasi o pisinisi, i Long Beach, i le sunga ia a Rubio, ia ai mai se fo i o le faltua i a fo, ia o nā o lo maua umai, ia nisi o loa, si i a toa, ia a wā lava, ia nisi o whaalawe lawe, ia ai mai se fo i o le nei mai tau, ia ai mai se fo i a iei lako kera, e wā ia nisi o whaipoiponga ma mea, ia paapseo tai, ma wai foi ia se itulou ia manfata vela ia popua foi ua umo na fa velaina ia me fai ai a wa telefoni limono lua fa fitu tasi valu a ole tuatusi ole lima tasi o Long Beach California ia fa pena ona o to fa so ta ia ile sisunga ia Rubio ia malfalitua ia fo ia o la ua le nā e mawhai o na whesoasoani ia ma watu hui se tau ngō fie a talo whatu ia ofu ia lia wa Samuelu Evelyn a Falfata ia alofa
and fui maono ia ai mai se o tu finele fa kwa va ke ia talo fa la wama mau tenga ia wa mai o to le nai tu fa talo fa tu ia ai mai se fo yo nisi wa mau o tato filwa il nei tu la ia mele ia o leo le ata le pese le ia va lo si fuiva ia e pe ona e moli mana o mai ai ia alofa anga mo moli atu ina yo ainga pele ina i Oceanside, San Diego, Alaska, ia Tauanu family, ia Matupua family, ia Manuia tele le Kerisimasi, ma ia mau se tau sanga fou fia. Ia, usi maia, le pese lea Isaac a Pula, ia, wa ia lau mana onga, ia moli mana o ma iai e pei o na iai le nei tu lao le Afiafi.
Ia, o le nau o tō whaafonga mai pesenga o le Kerisimasi, ia ma pese au alofa, ia e pei o na iai le nei tū la, ia o le mea lea, ia, o lea o la tā atu lesia tātou pese lea, ia, e moli mana o mai ai alofa, en fui maono, ia mo iona a inga uma, i uta, ma Hawaii. Ia mai se foi o le mo na o lofa mai ai le tātou ofisa whaasalau nei whaafitai alofa, ia, le pese lea, ia, pe ona e moli mana o mai ai o Kerisimasi, Pepe alofa, pai Victor Elisawa, ia, usi mai ia. Ia, whaatalo whātua i a talapili o lea ua
patasi mai ia ai mai se fo ia o lea nei tu la ia o naua mai atu le pese na walofa mai ai ia au le pese leo le atatu wharosa ia muli au maseli ia mo le uso ia vai au ote Wesley i uta ia o le pese leo le Kerisimasi ia e pei ona e whātal sanga ina mai ia mai le kokona usi mai ala Let's sing a Christmas carol with a happy, joyful voice. It's Christmas and I don't know what to do. Pues muna na farosa muli au maseli ya ai o leo la tala loa ia tātou Afiafiang fo ia pe o nai ai ia o lo whawau pe nei mai tau a wā Kerisimasi ia ai mai se waso whanau ia ai mai se fo i o anniversary ia manisi fo i o whaipoiponga ia ai mai se fo ni aso fia o tātou tūlata ia o le pese la leo le atala tuai ia le tātou pese aso whanau ia e moli atuai ia lo whaanga e lo Ventura le o toi fuataina Lucy Ana Maria Masina ia wa atoa luna se fulu malbalu tausanga ine ia te sema ia e wilawa ina ua mahala au le atua i lona tina
ia ai talitonu pele anganga malona kwema, ia ai talitonu pele anganga o lo whaatasi e whaila ua maangelu tausi, ia o lo whaanga ia mai longa anko tai, ia Masina, ia meise foi o peta Masina, ia o lona anko Williamu Soifua, ia ai meise foi o nai on tuangane, afu filo, ia tai, Pepi tai, ia o mawii, ia matai tuna Masina, ia whaapitoa mai, ia whaapitoa lava, ia alo whaanga mai, ia Afutiti, ia o lo papalea, ia pei o nei ai, ia e meise o angeru tausi ia o lo kwama malia paula, ia malo tina o whaatea Masina o wha ilangi la launga ile nei vai tau pei o nei ai, ia usi mai, Mary Boy Child, Feliz Navidad, mai ia Evelina Malevai, e tatala ai, Manuia tele lo aso whanau. Toi fuataina, Lucy Ana Maria Masina. Si Fofoga o le tae au fou Radio Samoa, ia mai Long Beach, California nei. Lana au onang, Tautai Jesus Christ was born on Christmas Day. A man will live forevermore because on Christmas Day. Time I go in Bethlehem, so the holy Bible say. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Oh, now hear the angels
sel na tala tuai a tātou pese mo na o foi pe o na iai o asu whanau, ia a whai lava o iai nisi o whailonga o lātou asu whanau, il nei masina muli o le tausanga, ia e whai lava o nei ko meni mai, ma mai se pese, ia e pei o na iai le nei tūla, ia nisi nei o asu Soifua, e pei o na mua mai, ia o le tamaitai le ia Anastasia, Selina, Mangalo, ia e mai se foi o le faltua, ia Pauline, whaitele au tangawaya, ia ai mai se foi se tasi o tātou malo pe o le Afioga lea ia whauo o fatu tielu i Samoa ia o leo atoa luna ono se fulu ma le lua tausanga ia ai mai se foi o le sunga ia Sean Umi ia ai mai se foi Sebastian Lafo ia Manuia tele o tō waso Soifua e pe ona ei o tō manaonga ia awale ne yaso ia alofangia le atua whapoponisi a se tele ia maua ai lo tō Soifua ia le ngata i le lumanai ia ai mai se lava o le tautuaina so se tofi ma se Faiva o tō whianga iai ia o onga ia ai mai se foi o Tiute ma Faiva i to tonu o le atunu ia po fafo nei foi o lo o tō au mau mana no fuai ia le pesela lea Kerisimasi ia mai le fantastic band ia o leo le amoli atuai ia lo faanga mo o tō uma ia ai mai se o tō waso Soifua si fofonga o tae au fou Radio Samoa mai Lampite California nei ia ilana au au nanga Tautai ia iti ite ma Faiva si mai ia la We're
whanau, po ia nei vai aso, po lea foi vai aso, po whai unga po nei tausanga, ia Manuia tele o tō waso Soifua. Ia, nisi nei o alofaanga, ia mai nai a whilinga, aleanga, ia mo lana whanau o le wila, emo tasi matasaua, ia ma pepi tsaua, ia e mai se foi o misioka, ia o lo ili malo, ia e mai se foi o nai niu, malona fine fono i Manua Amerika Samoa, ia e mai se foi, ia o nisi foi o tātou pese, ia awa lawa, ia nisi o anniversary, ia e mai se foi o whai poiponga, ia melea, ia i lawa nisi o lo whai longa ina, ia e mai se foi o tāpena atu, mo aso fia, o whai poiponga ma anniversary le nei vai aso, ia, ko meni mai, ine mawhai o nā matuai, ia se pese, ia awale nei vai tau o Kerisimasi, ia o tātou tūlata, ia i e pei o na, ia i le nei vai tau, ia melea, ia, si fofonga o tai a fo radio Samoa mai Long Beach i California, ia ai mai se foi o lana au aunanga, Tautai ia i Tiute ma Faiva, ia le pese lea, e tai na whapito atu, ia ai mai se anniversary, ia malo whaanga e pei o na tō laulawina. Ia usi mai ala wafu.
pese ia mo i lātou lava ia pe o nā watu ia e o lo whaamana tuina pea ia tūlanga pe o na iai ia whaipoiponga anniversary ia ai mai se foi o nisi foi o fuafuanga mo a Soifua ia ai watu foi lapta inga i o tātou atunu o le ngata i tonu o le nei atunu o Amerika ia po whea lava o stete o lo tau mai mua ma whaafonga mai ia mai se foi o Australia ma New Zealand ia ai mai se foi o seo tātou atunu o Samoa tautua nā ioe ai o nā ia po le afo ia na se lapta inga tua lalo atu pea o le saunga le mu ia a walunga a wala tele a fai tango fia le ava malosi ia ma i ka vale leo leo e pala awe moli oe fa apikoa i lo wa halala fanga ia pe fa tu le lei lau ta vale ina ia ai va ai se upa ia po se taxi ia po le ala ioe ia po e kolo fo le limpo fo i kama ke kele fo ia ke fa ma e pale lei ia o lai e te saunga le mu ia na o na watu sa mato tua lalo le nei au o na ina ia mawhai o na maua se Kerisimasi fia ma le saunga le mu ina ia aua ne ia whaina le ngata i lo Soifua ia ai mai se o le Soifua lau tele ia o e o lo whewai i lungo au wana tele ia le ngata i lea ia o e fo i o lo whainia lato Afiafianga fo i matulanga e pei o na iai pati ia tautua nā ma o tau le lei lava ia le inu fuafua ia au e whaalongo tulo o sua ava ia lei fo i o tai au lisi aso ioe e maua fo i lava i lisi aso ia le fia a ia maua ma le saunga le mu ia awa ia le o Soifua lau lei fai mai ia iti ma le pese lea ne Kerisimasi na mafuai ia fa Manuia tuai i le anniversary ia mai se fai poiponga manisi o ia ma mai se lava o tafaonga i le nei vai tau o Kerisimasi ia usi mai si Fofogaina o tai a fo radio Samoa mai Long Beach California lana au nanga Tautai ia i Tiute ma Faiva Oh yeah.
ti tau alapini malana pese le Kerisimasi na mafuai. Ia o le tāua ia pe lava o nā watu le tualalo ia ma watu foi ia se soani foi ia tau tuana lava le nei vai tau ia le saonga le mu ia o tātou walo atu i le whailungaina o le whanau mai o le pepefo ia ai maise o le tātou whamawai atu le nei tausanga ia ai tātou waulia le tausanga fo i le Manuia ma leanga le lei o le atua mea lea ia tautua nā pia ma i tātou ia sili lava le puipuia i lo o le tonga fitia ia le mea le nā me o nā watu ai fo i le anganga ia e whatalofa atu ai pia ia ma au mai o tau pese mol manao ia ona o tūlata fo i taimi mai ai le tātou vaenga mua i o le lava lo whaua i pēr ia le tātou Polokalame ia e tūsai o le nei tūla o le Afiafi. Ia o e lava o lo o whai a Soifua ia e mai se fo isi o tātou atunu ia fia le lei ia a whaalongo atu loa ia pe o nā matu le teimo sola ia maua loa ia le whaisina mā lo longa ia toi a fo tai au le siaso ia a le nei tūla ia leo le a toi tā atu le tātou pese lea ia whai mai le puni alawa le pese lea Kerisimasi ioi tā tuli ta si o whatunga whai o no tō whafongai i whatā waina ia o le nei foi tā ua o le pese le nei o le tā tuli ia si fonga tai a fo radio Samoa mai Long Beach, California nei ia malana au nanga Tautai ia Tiute mai le langi no ulo to wa vilitai ele Kerisimasi ua o mai maletangi latanga
le nā le tātou pese o le tātā tuli. Nea na usuina ia e te tasi foi o au fai pese al puni alawa. Ia, o le nā o lo aunga iai ia nisi foi o wha moenga e pei o na iai le nei vai tau o le Kerisimasi. Ia e pei o na fatuina ai, ia le sunga il whaafea ngainga, ia lale peteu, ia ma le faltua, ia e mai se foi o na alo e tu sa ai o lea vai tau i le tau sanga i lua, i le awa ia le Kerisimasi, i le ina ia maua i pea, ia le ina aso fia, ia, ai walau to vai mai o whaila o maka, o lea la whaita watu e se tasi o tustusinga, o lea mai lunga e le sunga ia Frank Taulapapa, ia mai i Brisbane i Australia, ia e whapenei lun whaita wina, Soifua Manuia i laususunga Taulapapa Afutiti o lo tu i le foe, a wale whaafoeina o le Polokalame i le nei Afiafi. E manatu o Manuia le sunga il whaatonu i atu i la epa whaafitai sua, ai maisele tō wha i le matua i a tui ngā leawa Soifua mamalu i le whale tolu, ai mai se fo i le ofisa ma le au ngā lulue. O le tātou wala leo, o le si ufafonga o le tae au fou. Whapea pa anga ma au mea mamae al Polokalame Samoa le tio whaava o malo. I te tonu o Long Beach, California, USA. O le anganga o le whaaftai mo o tau uma. O lo o ngā lulue i le tātou wala leo. Whapea atu ai ma le whaaloalo, e whaamanuia atu le atua mo o tau uma, le Kerisimasi ma le tau sanga fou. E le ngalo atu o tau uma ma le tau tua whaauau, a le tātou le tio i te talo a le nei ainga i aso uma. O lo manuia fo iau ma le ainga i Brisbane au se talia, ai malo le on sai, ma alo fo i le whaapalpale, i manatu o tangata whaitio ma le ma fau. O la tau ngā luenga se i longa o le tangata ua fio ai le atua i luna loto i aso uma ma taimi uma. O na lava lea o le ono sai. Ai malo fai mea sili mo si o tātou o tunu. E le pa ufua lo tō wafu. E le ai se mea i lilo i le sila mai a le atua. Na te whaamanuia ia o tau umalawa, ai alofa atu mo o tau uma, le whaatonu tuila epa, Soifua manai tina, ma le au whai ngā luenga pa ia, a le atua, o lo o tau mafuta i le Polokalame i aso umalawa. God bless you all. Ia, o le tusile nā mai se tasi foi o tama ia mai se foi ia sunga ia Frank Taulapapa ia whaaftaitele a whai o e whaafonga mai le neitu la ia e le awa mal whaaloalo mea ile o leo e whai masui tau moli o sunga le whaatonu pe o na maase e lua le neitu la le Afiafi ia e leo o mai ia le talainga ia Soifua ia ai moli atu le nganga whaaftai. I le nā fo tu e pei o na au mai ai foi ia se sa o tō whaamanianga ia e langona pea o le ase au nanga vai o mātou tau mo whai ai ia na o le atua sila ia tātou te maua ai le toa malia ia alofangia le atua hape nā foi o tau i nā i Brisbane ma Australia uma ia i au tau maua se Kerisimasi fia ia ai maise o se tau sanga fōu Manuia ia wā o tau ia o leo o tū lata ia le taimi o le Kerisimasi ia o mātou tu e tasi le aso ia o na tau nuu lea ia le mea lea ia alofa tele atu ia maua pea le Soifua lau le lei le ngata i la le tino siri la le ngang alofa tele atu mo le ainga ia o le mātou whaaftai lea i le neitu la ia ai maise o le au nanga si ufonga o tae au fōu Radio Samoa mai California i Long Beach nei
ia Manuia tele, Soifua ma ia Manuia, Manuia tele le tua, ia o le pese la lea tau alungai a tātou Afiafianga e pei o na iai le nei tūla e pespesenga o Kerisimasi ia e mai se foi o aso whanau ia o anniversary ia mawhai poiponga manisi o aso fiafia ia o leo la tau lunga tulo wata sa o te wina whai mai tau mate Saralina tūtasi ia e au alofa atuai e le ngata i lea ia se taspo e paanga ia le faltua ia te visa Ioane i Las Vegas ia e mai se o le nei palele tio lana au nanga si fonga o le tae a Fofogaina Samoa mai Long Beach i California nei lana au nanga Tautai ia i Tiute ma Faiva ia pese lea ia lof te lea whamania lea tua ele nei tu la le fiana mai ala i wha Fatalo fatul si fo. Be
pese nā te ulunga tuai le tātou vāenga mua whai mai lo wata sa o te wina. Ia, o le nā ua te ulunga tuai le tātou vāenga mua ia ai o lea o le a o tau whaafonga mai. Ia tātou tala ia mai Samoa po tātou news email o te tupu ma o lo te tupu ia. Sa o tau whaafonga mai i le Afioga, i le faltua ia leilua. Ame Tanielu. O si mai a lau whaafonga, si whafonga o tae a fo radio Samoa, mai Samoa. Fatalo fatul si fongo tae au fo mai a piel nei fo i tula. Tala toi tuli loa. Ele I umale mata upu tau wha amsinonga I lunga o whanua. I le vaoltina ua maliu ia Kerita molio o pune maisi o whaasanga ia ili tangi. Ua maua tau nuunga o isi apiri lea ua whaatonu ai il wha amsinonga o apili. Le toe le stala o tau finga whaaltu la fono po le kevia ta Kerita molio o pune. I lunga o le whanua I tu loto to ngā fuafua. Peitai. Na sao noa le alo Kerita le tamaita ia Clara Gray. O lo oia tau sia ma wha awau mai le mta upule nei alona tina. E tele lava isi teu ngai fia whaia I o la tau whanua. E au fiai ma le whanua I loto pā. Ai o lona ainga. Ua manao I le tau nuunga o whaai unga uma whaamsinonga. E toi tasi le whaamsinonga apili. Lea I whaatalutali iai whaasanga le Samoa Breweries. Ma le Samoa Stationaries and Books. Ua toi tolo ia mati o le tausanga fau. E maua mai lole whai unga o nā mata upu pe ona ia sau no on whaase e atu lole isi vaenga on ta upu lava lea mulmul ta ia mali mata ita ina lava e le tu la fono. Ai ole si tuolo o tilo fo iai o la tau matua e ana whanua na eli ese matu loto se awala sali ia loa ia. Ole mta upu nein amata mai o tula iai le fionga I le loia ia Ruby Drake mo Kirita. Ai mulmuliane whaase e atu le tamaita loia ia le rua eli I o Linda Woodruff. Ele iloa se taimi e uma I le neimta o putalu e le na o le whanua I tuloto o lo fina wina. Ai niso tala o lo whaawa wai pea fi sanga o vi inga o whaafiafianga o le alanga ina lea o le aulia mai o le Kerisimasi lua onua tasi Samoa. E tūpulanga ua whai sao o le Polokalame a tūlisi. Lea I whaasolo ai lu mamaota o le malo ia pia. E peo na mo le mawina le whaatumulia ai fo I o ana po I mātua ma whanau ai o tangata taito tasi. Taulamu ai le company telefonia le Digicel, ele ngata o le solo na whaatulanga I le Afiafi, ai o le whaatautai a lea o ata pupuu, e au fiai ma ta longa whanau. Lea sa fua I ei mi tiafu ma credit o telefoni. O au si whaatupulanga televou o mawalunga I le Afiafi le langolango, ai maiso le matango fia o le toe whafangu mai, ele au whaipese televou o le kalesia Yesu Keriso le upa I o aso ngata ai, I whaife au ta lai. Le pese usilia lima sifuru tau sanga, se a lava toi whaalongo I aio tātou taimi. O le masi Samoa. O le isi wa inga mātango fia o le pōna pō. O le pei lava o lo o tatala lava ai tūlisi. Sa whilongia lava le tumutumu I tangata pālangi o ununga li I ma whanau. E umane lava le fiafi o whaafiafianga o Kerisimasi le pūlenga o tūlisi I lu mama oto le māloana pō o langi le lei. O nā nei, lea uwala au lia whaalawa I te lea ile tunu u lea tatifanga mō le ainga atoa. E amata whaali pe apo ngisa o sa nei e o lava ile stona il Kerisimasi lu mama oto le malo le ele fōia pia. O moli ai nei leo I Amerika Samoa le avta vale na fuai le mali liu o li e to whae au fiai ma se alo whaasino I le fioanga o whatausi savai I le vai sonte nei. O le avta vale le ia Chanel laufua. O tau fia le fitu suli mawhetala Amerika tongi tala itua. Li potia le Samoa News I whangatongo. E iwa mōlianga o laufua whaasoli tu la fono. E au fia le Afia o Soifua ta vale. Ma mōlianga e wha o le avta vale o nā wāfua le maliu. O nā soli tu la fono uma a wha amao nie whalpuipui 5 tausanga. Po le sala tupe e sili el sfulu whawhetala Samoa po o sala umai lua. E ese mai ai mōlianga o tua I ai foi, e pei o sa wanga I ainga, a wha maonia e fitu tausanga wha awhale pui. Ma isi mōlianga wha asoli tu la fono e pei o le wha o lima, ma le awe ta awale wha tamala wāfua ni manuanga. Na awe lava leo lau fua le stona I le umane o na tonga fiti o na manuanga, mai I le laveanga o le ta awale le tai au.
ai o lipatia fo'i le whaaswa a vao le avata vale ese mai isi fo'i o na mta upo le avata vale o nā lava peitai. Whaeloa mai fo'i le company ngā osi apai a le Starkis e suafa o tangata na Afia. E au fiaia Romevili tau ma oi Filipo whaasaulala a honi ma alatina faleasi. Il whaamtalanga tustusia mai le Starkis watu lona tau au maa whanawhana e langolango i aingo o tau whaafonga inisia o whaasalonga ia po tātou news mai i sio tātou atunu i Samoa ia o lea sa whongaina mai ia e le Afioga ia whaltua ia leilua a metanielu ia tele ia o nisi fo i o nā o tau whaafonga ia mai tauina ia o lea lava o mai al whai unga o le nei tau sanga ia o lo whaia pēr ia whinaunga fōi ia e pei o na iai i mea lava i nei vai tau i whanua. Ia le ngata fōi lea, ia pei o na watu se tua lalo ale nei a whasala launga ale nei a whale le tio pei o na utou mai tau mai. Ia o le saunga le mu, ia se vai o le ua maa o mau le Soifua. Ia i Amerika Samoa e to wha i la tau ia ona o lunga lava o le awa, ia o le mea lea, ia e longo atu ai pea, ma tātā longo atu pea, ma se whausi o tātou atunu. Ia whapea nā, una tautua nā ma o tau, ia loutou Soifua, a wā lava le saunga le mu i aso fia, ia e pei ona iai nei, ma tautia o le nei whalaulawe, ia e to a wha i lātou, ia ua whano o lātou Soifua, ia ona o le awe tāwale o nā matulanga pei o nei iai. Ia le mea lea, ia Samoai, ia au tau whaafonga mai i so o sei tū o le neke lope, ia tautua nā le saunga le mu. Ia ma ai, ia wā e le iloa lava, ia o lo o iai pea e o lo wheo ai, ia a whai nai lo tau Soifua, ia ai mai so tātou wola a o tātou o iai, ia o le mea lea, ia nā o tau whaafonga, ia inisi fo i o tala maneno, ina ia mawhai ai pea o na longo pui ali, ia ai mai se lava o le whaafonga lo tātou atunu, ia o le lea o le a tātou le tātou pese lea, e mawai ai ama e a lea, ia on a mata lea o le tātou whaamoe nei to e itu lama le afa, ia se i o tau whaafonga, ile toe a whautuanga, te tasi o tama, ia pos whaawhiangainga e fo. Ia o lea la se i o tau whaafonga, o se toe tima inga lea, ia a wā lava le whai unga o le nei tausanga, ia a wā fo ia sana whaasoa mai, talua i lava, o lea lava o lo tutupu, mai o lo tutupu, ia matele lava me wā whai nai, ia pe a mai al tātou. Pese lea, ia, ngata fo lea, ia, si fo i lau whai ngā luenga, ale IPS, security, ia, o lo whia ngai fo i mga luenga, ia, whamanuia pēr le tua, ia, o tau ngā luenga mas Kerisimasi fia, ia usi maia, o le pese lea o tā lau whanua, na whanau wai le Masina mai le Pacific Love Band. Ia, Radio Samoa, mai Long Beach, California, lana wona, Tautai i Tiute.
Le pepelea e fai mala asala uta ia tonu tai isofu vai vai Waliu tino le upu o ia lea e fai masulu le tupu musu o Samoa e whana wai le tupu Samoa tula i mai tatota Lisa pai le pepe le Kerisimasi uofa na umai o tala ufanua uofana wai le mesia aina yafa atusia mao la fia fia Apai ua si fasela manga Se tufo ia oceana O le Kerisimasi I vai mama usanga O lona whana mai Ia mana loai O ni aleu Ia la foa I le vai Samoa tula I mai tatota Lisa pai Le pepe le Kerisimasi uofa na umai o tala ufanua uofana wai le mesia aina yafa atusia mao la fia fia Samoa tula I mai tatota Lisa pai le pepe le Kerisimasi uofa na umai o tala ufanua uofana wai le mesia aina yafa atusia mao la fia fia O tālau whanua na whanau ai le Masia mai le Pacific Club Band ia se tasi o whātunga mātango fia ia e whai mai o nia leu la fua ia ai o le ala o mai a le Kerisimasi ia o le a tātou te whaalongo lawa ia mautou whaafofonga foi i le tūlanga o lo o iaisi o tātou atunu po le tātou malo ia o le mea lea ia tātou la fua I pea I le atua ia maua pea le toa malia I le nei vai tau ia au tātou walo Faiva atu ia au wā le whanau mai o le pepe o le Kerisimasi ia e manatu o leo le a tātou whaase eloa ia se I o tau whaafofonga I se toi whautuanga mai se tasi nei masalo po se whaife au po le se tamamatua ia ai se I o tau whaafofonga I sana tua lalo ia ina ia o tau sila fia ai fo
ia ele whaatasi whaalua foi lana ia foi whaasoa ia awa ia le nei tu la ia o nā watu ai la ia leo sa mātou whaamtalanga ia usi mai a lau whaafonga. Viene tua. So Diala Lulu Stofias Forele Olaso Christmas in America Olaso Christmas la so all right. Sure. Ola so Christmasing la solusulima la stona de America tatonu la so ngai por ya mom eso ko ola so tona ina pol sa po la solusul fa ola pol Australia le Afiafi Australia fa Australia tatu sauninga ole Paul malamal jaya Christmas la solution marfa ole Australia le nei Alaska ia America ma titwila se bang nai polu ole aso asto nai polu il fa le Afiafi ole fai ai ona lai matu le tanto maptanga le nei le stona in un sauninga ile oilers Friday le fa le Afiafi na fai foi ona tanto sila mai Samoa male ile matunu uifaf ona fai foi ona yai nisu au ona le tuol tino grisol am fai ona moli mawina ya ma wolofa tu foi le tanto tino wo mai masani ai mai se lava o tanto ainga lo fama da tuina le aso Soifua lo tanto rii o tanto faolo Yesu Keriso ole paptai tua ai seisi Samoa o te taltonu lava wilava ina ulangona o lo bevesi berta tau Samoa i nei aso o lo le mfai lava o na fo ia fa fita audi i te tonu o le malo. O le ala lea e te tonu ai au, whainga tā ia o le whamana tuina o le Kerisimasi i Samoa. Tā alofa i le atunu lotu, o le atunu Kerisiano, o le atunu e whaavae i le atua. Ia lea o whalongolongo nei, e se ale mea lea, wa whaavae ai e le tātou tai mua sa iai o le tātou malo, wa ia whaavae ina Samoa, ia kangaloa. Ole, makau kia foi le mangaku wha mawalunga o le nei tangata. Whaavea o ngā o Samoa, Kerisiano mo Samoa, ma ua a whainga foi le au whainga ruenga no matamata i le launga nei ale. Ale sunga i le, po langa launga wha mawai. Ai ese ia launga wha mawai ua mutua mkau kia le mea o iai ua ia furi ai whaavai o Samoa. Ua whaavai ai Samoa i ngi mea fau. Whaavai Samoa i a kangaloa. Ua le whaavai Samoa i nanga whaavai o le atua. Po whele mea au mai ei nei tu ai ngā manatu. A whapea lava aiwa, whaile mea sa tala noa antu ai pa kele.
Inga iau ilalo. Ya aile ai. Ya alofa ya pa kele male. Fe awole atua nga ave iai ni ngei tangata pole nei ya. Mo wofo. Ere ai asi tangata ele ofo. Samoa ngei mea. Wa umaya ele atua le iunga. Ele o se iunga na fai sesi. Fai aku la ufa mkalanga mua o fai singa levang o fai aku mua. O le mea e fai ele atua ele ai asi ka ngā kai wha lave I mea ele atua. A le ngei ua oa ele mele ka o le mele anga kupu ya frau. O le mole loko maa. E makau kia. Sila Samoa le asole ngei. Ili launga. Ale sunga ya kuilepa. Maia si kia ilunga. Le ao mamalu o le malo. Awafo o le ao mamalu o le malo. Lai ku ilonga I ku. La ki au ko lua. Wa au mai lava ngei mea umai fau ai le malo Samoa I mea pelo. Fau I mea pelo. Ke leilo inga po fele me oso mai engei ku inga awal. Mai le whaavai o Samoa, whai mai e whaavai Samoa. Wow. E makua surprise il kako whanongo loma le kako wa ai. I mea ne wo ti tupu. Ta whapea wa uma. Ta whapea kula I mai o langa la unga muli lea le a whaavai aku ma avet whaakai le tua I le malo o kula I mai. Aisia o le a kua nga whaia. Mo fai aku la ukala o le mea fai ele tua ele ai as ngaka po le ale poko mo le akamai po le alo ngolo lulei. Fai mai akamai o le anga le malo mo fai a. Lei longa ko inga mea le anga ua lafo ilungo le malo. Mole lau sunga o lua ie ko lua o kai o le malo le ao le malo mo le a. Ku mea pe pelo au le fausia le malo Samoa I mea pelo. Ngā wako whaasea mai whaasea mai whai whiau e a mai whafo. Lau mea alen sa whai mua whai mai whai whiau. Ia, o le nāu o tau whaafonga se vāenga mua o le nei saunoanga. Ia e, salo sunga le whaafenga inga I Alaska. Ia ai, o leo mai tauat. O leo a mai se tua lalo e pei o na iai le taitai o le tuangai. Ia o le a o lo manino fo I le amai I tūlanga e pei o na iai pea ia le a tui lea. Ia o lewo o ina au mai ia pei o tanga loa lea pei o na saunua e pei lewa mai e ifo anga iai. Ia. Ai pei lava o nā matu I le tātou Polokalame. Ioi, o le fuafuanga o le nātua. Le nātua o fuafuanga ese le tāpena ina e le atua o na tangata. Ia lea lawa mai le whaasoa o se tua lalo. Ona o lea na maua foi o le saunuanga na saunua ai ia le taitai. E tusa o tūlanga ia. Ia lea lawa manino mai le au le malo ia male sa lava alua. Ia ono o te lea o mea ia o lo tupu mai. Ia ausi mai pea lau whafo. Ia au ei whafo, whai au ka. Kei loe oe kene o whai au lai ki whai le tua. Oe malama I le mea ngai ki whai I le tua. Ke le malama, aisia. Wakapungi uma le soifua oe ki Apollo. Lea wa savali lunga le ea ai kau ave oe ki Apollo. Wa ngofo maulu ki. Si mea la lea o tau atangia mai. Susunga I whaafiangainga. Sila la iai. A whaila o lea ua maua o lea ua mai se tua lalo ma mai se saunuanga e tā ua ai se sunga I whaafengainga
Ia, se tu lo o lea o manino mai a le saunuanga o lea e talo fai. Ia ai pei o nā watua e le lei lava lo tau whafonga i nisi lava o tima inga. I le whai unga o le nei tau sanga. Ona e le o alwa e a pe malolo fo i a se fina ngalo o le taitai o le tuanga. Ioi, o lo o sau pe alava, o lo o sau pe alava. Ioi, ia i tū langa e pei ona iai. Ia e pei lava ona maua mo tātou tau mo whai pea ina ia toa whi maali e le whai unga o le nei tau sanga. Aua ne iai se lape pe tū lai mai. E ausi mai pea lau whafo. Kia polo kongu ya oe. O le ala nga. Sa o kala ko mua. Ele o oe le se vali e whai mea ia ko oe. Whai mea ia asiasi ngu mo ko oe o ngu e. Kau whai e kai mai ngu ia kulai balo ya oe. Le ala mai whai. E kele mali e le kunga le tua o unga whai. Ele oe. Ele o sesi o whai le kunga. O le tua. A o sesi no foi ale kunga o le ba mo le kunga o ko fo le ba lo ya oi. A ba o mele tua. A wale longa o pese I ke sa ngo mai peng sa ngoanga ska mai kiki me e ke fai mai lunga. Pe wa ele longa ngana sa bo e Masina. O le ngana falo alo. Nga ke kala fai mai fa vai sa bo e fa vai de tua. Ela ia sisi nga kalepe inga le wha vai o Samoa oe. Aula e kua ia ai oe e kua ia le kalepe inga le malo. Kua ia oe ia ai le malo Samoa. Ia, na lawa e lo tō whaafunga mai I le tele o ia fo I saunuanga o lo saunualis ona whapea o tua inga I mea e pepelo ia ai maise lawa o le atu te whaafunga mai e. E pau wale mea o lea o lo tau tuli matai nei ma ia o tātou maua. Lea lawa na saunoa ia I se tu lo fo ia le au tustusi a nafi I se la whaatal noanga ma le whaatono nei. O lea e saunoa mai ne e whai mai le Afioga tamaita I pale mia. Tātou ono sai, tātou loto te tele, ia, ma tātou whaamalosi, ioe. Sisila la, ese ale toa. Ni toa lea lo tātou maua I pea. Tele o mea o lenga epu mai, saulunga le mea, oso mai le mea, ia, ai o lo toa maalia, Masalo ai anga o seisi le po sei tu lo foi po le o kai pele le o lo ia le tuanga ia kai lo po le vanga ka lo ka fai mai ave ka kai aya ne ai o le ala vai to a le sa no anga le Afioga te mai tai pale mia eli lifa anga ia wa ia Samoa la wa mo nei mata ia Ioi, ai maise le atunu. Ioi, ele ova ai a whapea sila anga I se tu. Ioi, lea saunoa maninoa. Ia lea fo ela o loa mai le tu ala loa le po sunga whawhenga I nei. O lea o tau, tele o mea ia o loa mai. Ioi, o manino mai ai I o lona winga, ese ia le tai ala lewa mai ai, ese fo ia le whaululunga o lea iai lea o malo, ia ma lea sa avea ma palemia. Ia o lea ai mimiloa. Ia lea lau o tātou wa aine, ia lea o saua ilunga. Saua ilunga le tele o mea. Ia o mea o lea na tā o na outou whaafonga iai. Ia lea la, whaaftaifo I wa iai le lo ia sili. Ia le tamaita. Ia aiongo le taimi o wa taunu wai le se tasi fo mwangan yo lea wa wale ngai lau o tamaita mata mai le Afioga tamaita I pale mia so o mai ai le Afioga le mista o tupi so o mai ai le Afioga le mista fa masinonga yo se la la ia
Ia lea fo ila ua o mai ile Afioga tamaita ilo iasil. Ia ele o lapea ai le ai ama se me o whanako nga o fo ile o ngā pāpea ela ia so solo ai lungo lea tu la fono vu la floa ia lava o lo so solo ai pea ia e pei lava ona ia si mai ala afo Mara si meu kau ia oe. Ngai kia langa inga o le malo Samoa e kuko kasi. Kia langa inga o le malo Samoa e whai mai e kuko kasi. Io e wo kasi le malo Samoa. So se Samoa lava. Wa iai langa ia. Wa iai longa sao. Wa iai longa leo. Ilunga le malo Samoa. Ele pule ele fa ua shau se malo. La iai le tu e fa ua. La me ua fai ua shau ua mai fai mai koe fai kula fongo si ilunga le ao le malo. La me si e fua. Ya si ya ngai fai me barea. Fakasi maoe. La me la koe si me barea ilunga. ia o leo tō whaafonga mai ai Nona winga o lewa a mai lawa ia se saunoanga fo ia nei au ona. Ia ona wala ngona lawa. O pe wa atui lawa lau whainga alwenga le tua. Ia ai o lea lawa lo tau whaafunga mai. Ia ele o mwhai lawa o na moe pea le fili ma le tiapolo. Ai o lo a mai pea le alanga ma le tua lalo. Ia ai se wawai atu pa tātou foe, ia se pese fo i e pe o le longo le Kerisimasi, ma ia iti tau alpini. Le vai lea, le asia, vitaus, le fai lea mata iala, ia waa ia le tau Soifua malo wena, ia si ponga le tae au fo, radio Samoa, mai California la witile, lana o na, Tautai ia, i Tiute. Le lalo langina faa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te faa tali po a fea e sawai lauhani e kisi mai ma faa Manuia le Kerisimasi tatangi mai longo le Kerisimasi le lalo langina faa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te faa tali po a fea e sawai lauhani e kisi mai ma faa Manuia Kerisimasi le tua ua whana mai i le whale o manu olu i tau te lelena mo o e mau Tautai e ia i le tau sanga fo le whaasino manga uma mo i tatou Manuia le Kerisimasi wala tau sanga fau Tau sanga o Yesu o le pe
sel na iti tawalpini ya longol Kerisimasi ya atonu le faile ma ngafo ya sesau ya awal awal ni taimi ya awal Faiva ya tatu watunu mol Kerisimasi ina ia amatalia le nata usang fo ni seta yala e mawai le tofi malie ya a le fia si o tatu watunu ya e peilawa na watu le se toi whasoa i le nei tūla, ia ai mai se fu o tātou Polokalame fu i le nei vai tau, ia o tātou tūla, tau Kerisimasi, ia ona o manatu lava o le au whainga luenga, ia ona alea tua, ia ona o tūlanga ia pei, ona o loo iai pea, ia le se a tui foi, ia ai mai se foi o le sunga i le taitai o le vaenga wha upwhai, ia e pei lava o ina o lo tau tuli matai pea ona o le nei vai tau e pei ona iai ia usi mai pea lau whafong. Ngata umai leo whaalongo leo Samoa whai. Le aisi Samoa ka lofa ia Samoa. Te vai wa lewa ka whai ni mea. Nga ke fai mai wa longo ya kumu fafo o wo. Ele fai wo Samoa. Ele o mainga kai fai wo, fai ma lo i wo. Ele ma lo Samoa wa kuko kasi e fai lima Samoa. O le swafa Samoa ingo ya kangi lima le fai ngol malo. Ele fa winga Ya, le lau tau whafonga ia. Se tasi au me pito sili ia ona au mai e whaata wainai. O sau foi whaafofonga. Ole tangi i lima. Lea lava o loo au ngangi o lea lava o loo tangi i lima si o tātou atunu. E fua o whaatoanga. Fua o ele. A le ngata i lea ia o sami. Ioe, sa a whaoha mai ai, ma a mata mai ai si o tātou atunu. Nea lava o loo iai ia. Ele pe ona maua nei ia ele ai, ele sao. O malo te tele nei. Ia o lātou ia na o nā watu se tua lalo, ma watu ia tūlanga i pei o na lātou mana o mia ai. Ioe, ina ia fesoa soa ni atu. Ina ia au mai po ame mana o mia tātou e whainga ngā o menge o whainga malo. Ioe, ele whapea ngā o kako manga o ku sa o mai lo ia, le ai. E au mai se tusi ia mawhamatala mai ai ni vaenga. Ina ia mawhai ai ona a watu ia se fesoa soani. Ia au lea la pe ono tō whafonga lea ngangi mai. Olea. Tangia o lea kangia i lima. Nau tau alofi lima lea o loo fea ngai ai pea. Samoa i lea aso. Le ngata o lewa mai e tuto a tasi asi o tātou atunu. Ia o lo whapena ona fea ngai ai pea. Ina ia tau a tia. Ma ia tau mwhai. Ina ia maua. Se luma na i Manuia. Le mele le lo fafau pia. Ia lea. Apelila. Ia se vai apelila me yungi ulai au kuse tema o kitopa Novemba Desema. Iwa le lei Masina. Iwa le aka ko ke ia le fula tue o whainga palota lea. Ngā makau fiku. Ia le wakolo. Ewa aila il tolu, ese le mangai, ese le pea kou kilo, pea tau wawa ai whaingu mela ia ngā maka mai ai le a makanga mai ai ngā umal palok, lufu lima kasi, saulua ko fiku, fitu, mela fiku, o le ala le waingi, o se e mai wakolu, kolu ia keisia ia nei. Alale winga. Pea kako kilo ai ai pea ai tātou wa ai la ngā iluma. Sau lunga. Lima sukas. O mai lalo ko fiku.
ngumela le ia kako loa o le ngumela fiko le lucky 7 chose ese le saulo la tolu le ke le o me tato titilo ia e kolua tama le alu ma le nganga pai sisila la fafsa au mainga le tua au mai le tua sa mainga fa ngumela inga se ia o mai ile ne ke ila la ngol malo le ana tato ai e a fai sa ngua ia ka mai kai pan me ko tikia ka ku kuai a le wa mai fo ila le tu la lo fa fenga le o lo sa e mai ma mai le ona ele o la ngona ne a le o ka ko vai sa ngo fo il fa ia le autus sianga ia le sa ngo ko mai kai pan me tato lo te tele ma ono sa tato fa malos ese le matango fia ia ai si mai pela o fafo isi me mai fafo wa uba la wa mai sa lo konga la me ala inga ne fa kaya nga i kua au vai nga la ko wasa inga le nga suor kai au ya Samoa e o mai file mumel manguia le o kuko kasi o fai lava e Samoa yo nga au o fai o Samoa yo na mafau ilo nga kambai ma nga poko e fai ai malo o la nga wala inga kene au me fai la nga o mga ko o Samoa e vale le ya ngua i lunga o me vrea wa uba nga ka mafau o la isi nga ka Samoa ko e falo alo ya oe ka ai foi la sunga ye ku le po wai mai o ye nga ka umo le HRPP e fai o me vale ai paki uba nga ka aisha fefe uma nga ka ya oe o ki uma Samoa ya oe ilumba le tua o la isi mea oe mafuai kala kusi as self le onga fango oe fango fa kasi ba nation ia o le sa ia o le mai le ne tulanga le sele ai vai atu foi le sunga al fa fenga foi por tama ne ai le fefe ka ko se ku le sunga ku le pa io ne ai o le mai le tulanga le ai ka ko ia a fai o le wa ne ai o le wa sa no tulanga le ia e va ai foi matato tiltilo mutu ia langa ia le upu ia le mai tau upu ia le mai tau lo ia el mele fa malulu atuai ia ne te wa e sa no le tulanga le ia ele ai ia va se si o lo fefe anga ia kasia ka ka ko ke ave ia ma fefe ia na o le tua o ina lava le fasino manga yoi e fai mai lo ka ke fefe liskanga de ai kasia na le tua a fo le ia ile de ta yala le o le tato vaenga le o le fa tua i le tua Samoa uatas ia le alana sa unoa ia le sunga fa penga nei o le tua le na mai le vanga le taita yoi o le atua le na fai le malo taita ia le fai ngā malo le o lo ia nei me na nga le ai ta taulana tātou whapea e le fefe le fai ngā malo lo ia nei aisa le anga lai taita ia le atua o le atua o ia le o lo fai mata iala o le fai ngā malo ai le se fefe ia awane o tātou lafo le tu langa pei o na sau noa fo ia sunga whawhenga nei. Nei, nanga o le fo ina sau noa fo ia le aki e pikopo. Nei, ma nino fo i sau noa le aki e pikopo. Ele i se i tuloa, ele i po ia tu sawa kwailu. Ioi, hawaku sawa iai. Ia mawhesili iai. Ioi.
pole ale mea ua le mawhawhawa se i tulo anga i le tu ngā ko kia sila fia le sau nuanga le ana mai le ake pikopo. Ia le foi lai to e lango mai ai le sunga whawhenga. Ai pau le mea. Nei awane i mea le whai malapi. Nei ai e leo taita ina e sai e le sunga kuila e pepe kako ke fefe ai. Kasianga o le atua kako ke fefe ai. O le tātou atu nu, male lātou tautonga e whaavai. Ioi, o le lātou taiala lea e whaavai i le atua Samoa. Ioi, a o le vaenga leo o tūlai mai nei, ma lātou taita ina le whainga malo pei ona i ai le Afioga le tamaita i pāle mia o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi ia usi mai pēr lau whafo Whawhera kupu ia mea mga ku whaamawa lunga o le Bukanesa I always share you kia le kaimi o ki kaukala guaya o kulau Samoa Kulau Samoa. Kulau le mamalo le kapua inga ya Samoa. Kulau ngal whainga malo le tātou tinu. Kulau ngal kupu mai o Samoa lo I fafo salalau fafo. Amerika, New Zealand, Australia. Kulau nga lo kou mamalo. Malo kou paia e le vaya. Au se upu e ko ia kia. Aisha. O le whakua ngaka Samoa ia Samoa. E mangao ia le lei Samoa. Mangao ia manguia le malo Samoa. Algei la mo whakasinga le kungu. Ile mangaku whaamawalunga nei tangata. Fan mga ku fa mawalunga o ia e poko o ia e kamai e le ilo e titse mea. Le poko le mea mai le tua. ia o le ala o tau whaafonga iai o ngā o I tūlanga ua kukui ua makau kui a ao sunga I whaafengai Nanga o lea o upu tu sao ia ua sao no ai. Ngau ko whaafonga iai, e lempai fuenga o koe whai akua ngau o ko whaafonga le lei mai ia le sao noanga. Ia makui o ngā whai loa mai ai I. Ia, hei tulo. E matau tia. Ia, a oi nā olo iai lau whaamasino. Pei ona o whai atu le taimi wasola. Tasi alta iala na o le tua. Nei. A le whaata ua ina lea. Mai lea la ua mai. Ia. O lea ua sauno manino mai le sunga le whaafenga nei po le tamā. Ia. Ina matau tia o le mele lea ia nei. Ua la lafo a mea uma. Ona o lea. Ia ua le upu ale e whasa tua ile stasi o Polokalame nei ale. Si ufofonga o tae au fo. E whasa ale vale ai taunu. O lea, pule tutu. Hai mai o le pule tutu. O le nā. Aisha, ia langa o le nā tua ia fofo. E ia vaenga ia e. Ai o lo na pule ku. Ia e fiu kako. Peia o mea whakomingisi fo ngai. Ngā o paual mea kamanga, e le ilo e kamanga ia se tu lofo. Ia, whaasa ngā I maletu. O anga o komingisi e paual me mga o komingisi nga o sea ya fafo uma ya ne pule tutu la le ne ala waka ngia mai sauno nga fafenga o le tasi le lua le tolu le fa ya le o ne a wala ka mai ko e luanga ya so o le Kerisimasi ya le o sasa mai le fenga luanga mele Aisha, nyanga fu lea e fasal vale ka o le pulpul kuku. Aisha, lea lo a maia. Lea, ne miskeli o le leo lea. Nenga iai.
Ni ala wa maka o ngā ta saungua iai lau whai ngalwe. Ne kupua le leanga ngā. Ne kupua le leanga kang. Ni ale o saulu. Ia e kako ke le a whaina tūlanga o mea umolo o aia ia nei ma a wā ia le whainga malo ma le lātou sila iai. Mea ia na tātou watu a lalo le o a mai fo ia le taunoanga whaifi au nei. Ia o lo a mai maninoa maku. Tele o le pulpuli kuku lea tātou te awatua ia a le o tō whafonga iai. Whai mai se tasi o whatunga o le taimi nei tai au. Si o tātou watu nu ue, ia, o le taimi nei mo a tai au. Ioi, e se fui o tātou whalunga. Nano tūlata mai o le Kerisimasi Fofogaina o le tai au. Fo Radio Samoa mai California lang pitch nei malana au o nanga. Tautai ya. I Tiute, mo whai. Isi mai langa. Voy
mafau ai. Ia o le taimi nei tai au. Ioi. Fai mai manat na tunga nei fatu pese e leo nei ai tai au. Ioi. Ia o lea la ua tātou maua mai ai i le whaata waina. Ia pe o na tātou wewesi ai a. Ma mai ai pea nei mafaufaunga ma nei mafaufaunga. Ia o lea lava o lo tātou tau ma whai lava. Ina ia longa pui ali. Ia usi mai pea o lea la whaaso solo atu pea. Ia masalo e leo tue mau. Ia ona mae a lea o le saunang fua suma whawhenga nei. Ia potama nei. Ia usi mai. Wilaipa. Ai fai kauna nei kuspaia mai malama le kuspaia. Mai kala poko sol bonga. Ele ai se kau mai o e valea. Ke ngofua o e maufa makalanga fai mai e kau mai ai. O e ai o le bale saupa. Anga e poko. Waleva nga uba. Kilo o ai. I kupu mai o le tunu o e mesel mamalu o le uwhainga luenga o loo i ngai le kua oe. O le ngai lau whaka singa le mamalu o le tunu ia oe. Taulapapa tasile mea tā ura o ta umele fifi au. Ne sile vaenga pe o lea e whaane nefu ai le tiano la tātou. O nau whainga luenga. A tātou turi matai nei ia whainga lotu a le vaenga le whatuatua le atua Samoa. Ma whainga lotu a la vanga lea. O na tātou ne nefu, tātou le malama tonu ai lea. Po o whea tonu le au whainga luenga. O whea, nga ese le au whainga luenga e sapaia le melea. E ese fui le au whainga luenga sapaia o le whainga tāre nao tatum tau. O na sousi le fia le vanga. Ia, e pe ona e whaafsili fui tūlanga le monia. Ioe. A wā e pe o le mele tātou te mai tau tūnei. Ia, po ai sao lau whainga luenga lea o lo e monia. E wā le iloa po wai e te iau wā mai o lea whaiwhi au ma lea. Ai tātou te le o mai tau peila o na moni ai a lau e pei o lea o le au whainga luenga le si mea o lea o pei e le lifa nga i ai. Ia wā pei o nei mai tau o nei a o na whaila tō sauninga. Ia le o pei wa tāo whai le au whainga luenga mai e le ai e na tō fia o au nā le tu. E le peila o i le tū lea le e watu manino ia le au whainga luenga le tua la Tiute le tūle al malo lo iai nei pe o le fast au wai e iai po i taimi em whai ei o nala ai le mwhai na la tūlape e iai ia wao e iai fo i te a kono e iai fo e lave la iai la tu au i la e peila o le tau maua le sau nanga al whai fiau ia pe o le pe me o whainga luenga ia o pe o wha solo a koa ho i le po le aia ia pe o lau ia na vai mau ia sao le ai pe tasi le me tau tilo i le tatu atunu e pe o i mata o tana Samoa o lana whaifi au o lana o tana o whainga luenga le tua po le artu inga e kalesia o le mea sili la o na le mane o le tuspa ia e tasi ar tuspa ia fa pe o le mta o mateo mo mo foi lona foi pun le ai la ngai i fe au i le hija pipi mateo foi ola la ngai fe au o fa tu le tu Samoa ona fe toso i na le o si mateo le na toso no le langona o tangata i le me li lifa i le yo ta si la le meta o te na tu o me o fofoga wa le la tasi tu spaia ai tofu le feife au ele li far feife au le tu o le pipi wa i feife au te langoina le pipi i fo i feife au la te langoina ia le fast ai tasi tu spaia ka ko kilo lo la ia interpretation ia la fai
Whane tonu rolina. Ia, moni le. Whaftai, kai lawa e lawa whio fo il whaasoa mai. Ia, ole nāua tō whaafonga. Moni le tualalo fo i a mamai. E peo tasi le mea tātou te wawa ai mau iai. Tu langa i pei ona iai. Ona o le fo linga mai. Ia, o le a whaifi na unga la o li ia. Ia, ai kasi al kuspa ia o le e launga ina le upuma. Ia, onga whai kaula ia o isi me pe o le mai tau. E whai kau mai. Inga le launga mai la ia le i. Ai ese le mea mai iai le ta iala o le mea le o tau mwhai iai. Ina ia le lifa lawa. I le tū o lo iai. Pe o le mea ngai kaunga kako titilo iai. Ai whaftai. Tai lawa lau fionga. Ia, whawau pia. Ngālu akuru pākere se kaimi mua o le se mea whaingo fie. Alu aku mo se whi au o le atua ngā kua le atua le upu le muku pākere. Kau iai. Alu lalo. Ele o pākere o le atua. Alu lalo. O le mea lea ua o loa ea uia ngā wa uia oe. Wai ne koi pole se mea po le oki, po le ola, po le ai ngore mea keo iai, po le malepe o le malo. E kele o koe ke se me kasi. Kasi ale mea le fai. Ia ngā ngofo Samoa i lungo le awala. Kei loe oe le kuang sau. E mga o le kua e se sainga. Mga ole kua vese kuma nga whakapalangi masenga i ko Kongo Samoa mo le anga ai Samoa. O ko whai mai wa apius. Apius kinga, apius kenge. Apius il whangau. Apius i ainga. Wale i longa le mea ke muvu ia i e whaila mea whamakangari na lolangi Samoa. Sika maa i maa lo. Ai ngofo ma apius ki ngā. Wa uma. Wa me ese oe le tua. Oe o koe a le kingi mea ngai koe. Pas fai kaula le la wa sau no e el fa fe ngai pe mai ua ave ese oe ele tua wa koe o kingi mea ngai ko koe ia o le alfa u nganga pe atatu tilo i ai le tūlanga lea ua ave ese oe ele tua o no winga ua ave ese le poto ua ave ese le ata mai mali tō whā mali wha au tau tanga. Wa pei fo ile le wata a inga kua o le saua o lea. Nia, a waku le ku alalu, ma waku a ia. Wa le ai se tō wha le atua sa kai kai ai pai ngā malo. Ai pei o le mea le watangia mai nei. Ia o lea la o tātou wa ai ai le mamau ia, ai pe ona o whai atu, iwa masinga nge. O lea lawa e lunga lalo, pe o kalfoi awaku au mai, ua whesese ta i solo, ua whesese ta i solo ia manatu tangata. Wa le foi na maua i le saunoanga al whailau tusi anafi, i le la whaatanoanga. E o ai fo i le Afioga se i tūlou. Lea o lo iai le tina matua i a lolo tauam. Ia ua pei ua whelafo ai. Whelafo ai whaamatalanga ua wā ainga ua wā. Aisea. Neanga o lea lava o lo iai le ia lea o lo whaima. Lea iai le lango make lea ua pei se i tūlou. Lea la o lo whai pea lava ma atuli manu le ai unga ia me ia ai o le mea lea ia pe ia ona sauno fo iai tātou lotu tele tātou ono sai ma wha amalosi
A poi le sau noa le fionga tai fono ale patuatua le tua Samoa tas. Esa ili I lalo malo. Le foi apia on tu whaafonga foi se tasi foi o saunoanga al faltua o se tasi o Palestine lau loa al nei foi atunu e Amerika nei. Faltua o Pama le fato a umatu no foinga. Ia fai mai misha. If you go high, we go low. If you go low, we go high. See? Right. Ole tina. Ioi. No winga I love ole to fa a ole fa au tautanga. Ile I tu pa o tina ata maita. Ia le la o maita o nei ia le o sa no o tele le pius ma. Ia wa afia o matua ia nei me talu ai lava. Ona ele I maua se tofa. Pe ono faiatu, lima kasi, sau fitu, io sau tolu. A vaenga umaia. E songia fai ngumela ia. Pe ako kilkilo ia. Ele songia, ele o se lua, fa, peva, lima tas, fitu, maltolu. Fesili la, fai lau fai unga mai tilo anga iai. De tō whinga le tua. Au mai ai lunga le lima kasi le sau lunga sau fitu. Le fitu, ai sau le tolu. Ia, enga le kolu a leo tō sila fia nei. O le tama, o le alu, ma le angang pai. E lua la ia, whaamasinonga o le alu nei I. O na o le tau fitulinga, o le palota. Ai tasi, o le e saua ia le suita maita I lea o anua ma. Ua umal whainga palo ka kele. Le ua saua su I isi mea. Le lai tolu ai. Sei whawa senga lama o tātou tilo iai. Ile ese o whainga le tua. Ese whainga le tua. Au mai le lua. O le lua leo nei o le fast. Male, HRPP. Ioi. Ai au mai e malkasi lea. Pe ia fo il mele nga e la makanga. Lua lima, malkasi. Nea fo ila uo o fo ila iei le fai unga lea. Kasi, o le kasi, malkasi. Ioi. Fai ngā palo kalaiki, e lua e whamasinonga ia o ai. Ioi. Pe ia whamasinonga lea ia fui mono ia ma I le lenga ia maulolo. Ia, o suia na o le taufutulinga mulmuli le ia nei. Ai sauai male a foi, male fionga il tamaita ile ia no, le sa almo mua. Ia le lau esele, ia se sila la ia. Le ala sau tātou wha tau masa tātou tilo ia il tūlanga le. E matau tia ese au wala le tua. Ese au wala tangata, ese fuafuanga le tua. A ona whaata tia, pe ono whai atu. Po le ale poto, po le ale ata mai, po le ale kele o kupe ma mea umo nelon lang. A ona whaapongi sae le tua. E ke kilo a kua alama kua e le iloa po le ale mele e te tilo ye. Mele na. Samoa ne au tau whaafonga ye. O tele ia le au whai ngā luenga te tofia le tua. Wa la tau launga pea, ma launga pea, ma launga pea. E o lava e le Afioga e le aki e pikopo. Le lava o na tu saoa, ia aile aia, o lea lava e whaapene lau. Lunga, lalo, awatu, au mai. Ai o lea lava o lo ata maninoa. O telefo ia tau noanga lo mai.
whātusanga i a ngepka ngesa, whākusa i a whalau, whākusa ua tele. Ia au tātou te tō matau i le tua. O ia, nā te whaia le filfilinga. O le atua foi, nā te au maia le tali o mea uma. Ia, si mai pēr lau whaafong. Si whaawau atu teo e vaenga mulimuli o le saunoanga whaafengi. E reise meo e kong. Asanga whaia i whea. Asanga whaia i whea. A vai lau wha mawalunga, ma lau fia poko, ma lau fia kamai, ma lau fia iloa. Lau fia kaukaua. Pai ei le malo Samoa. Au sa ongi Samoa ile. Il asso le di. Lei siasso. Lei se fa mga kuinga o siasso. Fa nga fa mga ku Samoa le aso o ku mai oi lunga le ngaka kai Samoa. Fai e fua mai maunga le banguia le mu. Lau fau kuanga ya oi. Lau fau kuanga ya oi. So sesi lava o farang mai. Ila ufam kalanga le fai ako e lei loa e vaenga nga. Cool speaker ave ye farongo yai. Ia. Wale nau o tō whaafonga iai. Ua lape a ia le au mai o saunoanga al whawhenga inga ua pe ua. Oa ilunga tu langa e tauna. O le a ua tu sao mai. A whai o iai ave el speaker. Ioi. Ave whaalongo mai. O no wingala o le atu ilea. Ai pe o na saunoa le whaatonu. Tasi lea lape o lo iai nei. Wa le iloa po ai le au whai ngā luenga tutofi. O lea mu whaalo ai tu langa le. Ia ai manatua. Ia le ai o tō whā. Ma le wha au tautanga. O Samoa. E whaavai i le atua. Meoe. O ina e au mai ai i le tofi mali. Wa lata nei o na tātou tū lata i le aso Kerisimasi. A o a umalawan whawhita uli mani mea o lo fotua i mai i le nei teimi. Tātou tatalo i le atua. Tāofi. Pei o no whaiat. Po ai lawa i mana o le petia po a umalawa mea uma. A o na whaapongi saa i le atua. E makua fiwa le au kangaka hui e mga o le petia matau mawhai e whaise me leang. E peia o le lume palo tangi pe o upu. Altusi. Mea lea, ioi. O le a tātou pese le vavaya ia o na wha umatu la ia lea. Ia ma watua i loasa mātou tala muli ia o na o lea watu la tamai le tātou taimi. Ia tātou te lulu lima e fōi mi whātou whā. Hai mai. Ole White Christmas. Si ufofonga o le tai au fō. Radio Samoa, mai lang fi te California nei. Lana au nanga. Tautai iai. E Tiute Faiva. Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen out to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write.
selna ale taumate sa pina ia male White Christmas. Ia olo taulonglongo mai pea ia ono le nei mai tau wa tātou tūlata wa toi nei o seanga ina ia so selua ia ona tātou whaatalo whaatu la ia le whanau mai o le pepō ia au si mea lau whaafong whaawatu il toi vaenga le to toi o le saunoanga le whaafenga nei ia ona tau mwhai atu la ia leo sa mātou whaamtalanga mulmuli ia mamatu ai fo ia sa mātou tua lalo mole tātou mafutanga nei Afiafi ia e Manuia atu ai ia le Kerisimasi le malu o le tātou au whaafonga ia o si mea lau whaafonga. Kulapa. Wa faya ku so ya o o ke alo faya o. Ele o. Le wo faya ku so ya o ele o. O le kua. Fai mai le kua ke alu lalo. Wa ubalo kaimi. Wa ba ai le kua le ale anga le malo me mai faya wo sui aso, sui awala, sui aso. Boleh logo le be sui. Aisha. Kailo. Kupe. Kupe. Le lo fai de kupe. O le pungayo mele nga uma. Mele nga uma ia ki faya. Ongo le kupe. Wai lo uma le bachangata. Ongo le kupe. Kile ai se me ke kaukala ia ke o be ai. O sasi kaukala oe. Aisha. Fa sasi ele kua. Wa ele lo kaukala. Wa ele lo kaukala male ava ile tua. Wa ele lo le tua. Wa e ke ile tua. Le kua ngai fa winga oe. Faiva pale bia. Ya. Nga e ai ai kupe ngalo le tua. Wa ngalo ale tua. Wa leva ka fai au mei Kongo Samoa I kupe Samoa. Nge e fa pea o ke nge alasa kwele I loa au mei fai kupe. I lo umai fai loa mai le tua ia kia. Ani nge ia fai wa. Sua malia le kupe a Samoa. O I kiki a. Mumusu ka ngaka Samoa e kaukala e mea sao ya oe wo fifefe ngaka. O le ma fai ka ngaka Samoa ka kaukala e mea sao. O fifefe Samoa ya oe. O fifefe Samoa wa ai Samoa I kuma I mau seu. I lungo Samoa. O lala nga. Lau fau kuanga ya oe. Koi pawa leo lau fau kuanga ya oe. Koi pau foi leo wa bangoa mfengo kaukala ya oe. Pau foi leo da banoa le kua kuaku ya oe. Ka ofi nga mea. Ka ofi nga solo yo. O nga solo. Sa nga faya nga mea pepelo I lumo le balo. Wa alu I fafo le kala le lalo langi yo. Oe nga fai mai wa alu I fafo le kala. Wa alu I fafo le kala ma ka ngā ke ko kasi wa I faya le mea vare I kongo le balo Samoa. Ke lo le kala le ngā rai alu. Lau fau kuanga ya oe. Olo te talo ma mano le au whaingarua. Nga mai le au whaingarua ngā lea kua ka kalo mo oe de au ma le pō, au ma le pō, au ma le pō, ka kalo ia e sau I lalo.
ai koe lunga i lo manatu wha mawa lunga le balong. Lo mangaku wha mawa lunga i lo fia poko. Ke le ilo se mea. Ke le ilo se mea. Paktai le toa. Ulawe ka ko ngona ina. Fi ka ma fainga ka o le mea wa o ia il tātou tino. Fainga o fia mea uma. Pa e anu ngei lalo. Fainga o fia ia mea uma pa e anu lalo ka ofi ngā sono ke. Alu so sangi le malo. A fai ke kamai mai poko. Alu e fai malo. Olau ngā luenga ngai koe fai. Alu e fai le malo. Ke koe kurai mai le sinima kausanga. Aku mau pere mea ngai fai oe. Koe kiki ngai wa aile iai se me kene fai ai le tua ia oe. Koe kiki ngai wa aile iai se me fai ai le tua ia oe. Fa pale pale le fila ngalo le tua ia oe. Fa pale pale le alofa le tua ia oe. Alofa le tua ia oe. Kai mi uma. Sila le tua ma le alofa ia oe. E alofa le tua ia oe. O Samoa nga o le tua i le langi e whaawai ai Samoa. Le kua ka pua i Samoa, e le ka pua i Samoa. Ia kangaloa. E le ka pua i Samoa, ia kangaloa. Mea ngā wa lewa mai anga mua. A ngā wa e koe au mai wa e ngofua oe mai e au mai a. A wa o oelenga. O lo e ka pua i ngā. Wa le whapengangi mea le tua. Ngā mea ngā ki Apollo. Whafkai le tua. Lewo kalango aku ya kaimiringe. Ke la ngonga whai ole a uma ina Polokalame. Kako koe whafonga i laso a tai hao. O ke whaukuanga ia oe. Olo uso, olo ukama. Yo whafonga i le saunoanga sungal whawhenga i nei mai Alaska. Ia po se tasi fo o tama ia e tusa o lana whaasoa mai le nei Afiafi. A tonu fo o le tasi leo to ilu i tau ia a wā fo i a se sao ia leo nisi o le pei ona ia leo whai ngā luenga e moli o atu. Ia ai wā lava ia le susunga lava i le taitai ia o le tu angai. Ia ona ole wha moe e pei ona iai. Manatu foi. Ia. E matango fie ia le whasoa. Ia a o tūlanga e pei ona iai. Ia o lewa mai manino lava. Ia se manatu ole au whai ngā luenga. E whai ia masui pe a whai. Ia o lo tau manino mai nisi o tūlanga e pei ona iai. Nei tūla. Ia ona... Matula ia lea ma se mātou fōi a whasoa mulmuli. Ia e pei o nei iai, ua sile fia fōi. Ia o lea ua tātou tūlata nei. Ua umalo tātou whaitau Masina. Uma fōi o tātou whaitau ua toe nei o nei yaso. Ua umalo tātou whaitau wa yaso. Ia o tātou whaitau waso. O i tū la ma se kone, ia ona tātou au lia lea o le Kerisimasi, ia pole whanau mai o le pepe o le nei Kerisimasi, e pei ona tātou Faiva atu iai, ia ai tainani foi. Ia o le nāwa iaso, ia ai mai se foi o le whai ungo le nei tausanga. Ia ona mātou manatu la ia lea, ia e au lava ona mātou
Amatu pea sa mātou whaamatalang. Ki mai ai pea ia ma sosoani atu le tātou whainga malo. Ia e pei ona tūlai mai, la wa fionga te mai tai pāle mia, ia ai maise foi o la fionga te sui pāle mia, ia ai maise foi o le fonga whitalai, ia ma le sui fonga whitalai, ia ai maise o le paia o le malu o le minsta, ma ka peneta, ma le pāle mene, ia ai maise foi o le tu, tua ngai le a foi ma le taitai, ma le tui taitai, ia, tau tua nā, pe ia o nā watu sa mātou whaasoa, le a foi sa autou whaafonga mai, le tui atu, ma tui atu, ia le ai o le whainga malo, o le malo o oe, ia o le malo o au, o le malo mo nei, mātaia mo Samoa uma, le ngata i to tonu o le tātua tunu, ia ai maise e o lo ai au malele atu i whafonei, ia ai maise o lo nofo i kilo pe fia o le nei lau lang, mātou manatu lea i lau fionga tamai tai pāle mia o le awa e saunoa, o telefo i au saunoanga ua e saunoa i toi titi a tātou tuai. Ia lea foi o lo e whaamalo si au mai, tātou whaamalo losi, tātou loto te tele, ia ai le ngata i lea o lo tātou ono sai. Wai whai mai ale tusi foi lea, Paulo Iako i nito, ia peia o lea e maua ai, sifud matolu, ia alun whau pasu tolu, tau ina ia o ia matu iai, e pei ona e au mai ai ia le nei vaenga i tolu, ono sai, pa malo losi, ia malo tātou loto tele. Whai mai le nā whai taunga, a o le nei, e tū mau le wha tua, le wha moe ma le alofa. A o le sili o nā mea, o le alofa lea. Ia, o le nāla mātou tua lalo atu, ma le mātou sao, i lau fionga te mai tai pāle mia, ia, ma le tātou whainga mālo, alo pēr lau tō sā, mo le lumnai. Ta pena ina ai le whai unga o le nei tausanga. Ia mātou te awa lofa atu. Dei foi ala leo le si Fofoga o le tae au fo radio Samoa. Mai Long Beach i California nei. Ia le Afioga le whatonu. Ia ma le faltua. Ia le sunga le Taulapapa. Ia whaatai sua. Ia ai mese foi le faltua. Ia soli o lale. Ia ai mese foi o nisi o te mafoi ia malnei au onanga. Ia mātou te whapenei atuai, lau Afioga al pāle mia, ia te maitai pāle mia, malma malu o tātou whainga malo, Manuia tele le Kerisimasi. Tātou whelua i lewa yasu. Ia, mawai fo isa mātou tua lalo e watu aisa mātou whaamanianga, ia au maua se tausanga fou. Ia le mea lea, Samoa o whaafonga mai, tu e whaal nei laulang, ia e maise se o tātou atunu. Ia o mātou mo ngā lofana, e mo moli tele atuai le nei tūla. Ia maua e a inga tai tōtas. Ia e maise lava ose Kerisimasi fia i te tonu o lo tātou atunu. Ia o le a fo isa mātou whaamtalanga, le a fo isa tala ua le tauta mali i lau whaafonga. Ia ave malu i fale. Ia e poto ale Tautai, ia ai se lava le atu iama, ia o lea sa mātou, le mātou Polokalame le nei tūla, ia me ai o leo, ia le atuai le fionga le whātou nei, ia sunga ia Taulapapa, ia whaatai sua, ia e mai se fo se au nanga, ia le maali foi lau si sila, ia ma te whaapenei atuai, ia Taulapapa Afutiti Masina nei, ia ma le pese le whai ua tuai la ma Polokalame le nei tūla ole Kerisimasi Manuia. Ia Manuia tele whaasausanga le nei tūla le Afiafi. Manuia tele se Kerisimasi tō wha Soifua Samoa. Manuia
tupa. Manuia le tau Kerisimasi, Salosia Manuia le Kerisimasi, ia le aini bebesi. I wish Manuia lau Kerisimasi, I wish Manuia lau Kerisimasi, Salosia e mawasi Kerisimasi, fia male Manuia, alofa angana o matone, Kerisimasi ia i ulele. Mawa se fia lo ai la ai le tupu ai ni masei. Mana tua pele ali ilona so soifua lenei. We wish Manuia le tau Kerisimasi. We wish Manuia le tau Kerisimasi. Salosia Manuia le Kerisimasi. Ia le aini bebesi. I wish Manuia lau Kerisimasi. I wish Manuia lau Kerisimasi. Salosia e mawasi Kerisimasi. Fia male Manuia. Alofa angana o matone. Kerisimasi ia i ulele. Ia mawasi fia lo ai la ai le tupu ai ni masei. Mana tua pele ali ilona so soifua lenei. Samoa Manuia le Kerisimasi, Samoa Manuia le Kerisimasi, Salosia ia lofa mai le atua, ese Kerisimasi Manuia. Samoa Manuia le Kerisimasi, Samoa Manuia le Kerisimasi, Salosia ia lofa mai le atua, ese Kerisimasi Manuia. Salofa lava, o si le venga vales, e lo moria se mo o ngalo for Kerisimasi ai no malava mawo. So Samoa la langa to, we love Kerisimasi, my Wallace family. God bless. So far Soifua. Galo palava. Wow. Manuia Christmas Samoa. Goodbye. Samoa Manuia le Kerisimasi. Samoa Manuia le Kerisimasi. Salosia ia lofa mai le atua. Ese Kerisimasi Manuia. Samoa Manuia le Kerisimasi. Samoa Manuia le Kerisimasi. Salosia ia lofa mai le atua. Ese Kerisimasi Manuia. If you only list your vacation home on Airbnb, there will always be a couple of people who stay a couple of nights.